Alhamdulillah alatnya datang juga. Jadi ini adalah alat yang bisa untuk membantu pengering berputar dengan baik, karena pengering di rumah itu tiba-tiba lemah sekali saat berputar. Jadi biasanya bisa untuk muat baju banyak, ini cuma ya 2-3 baju aja. Nah, ini dia. Nama alatnya adalah kapasitor mesin cuci ya. Ini sangat membantu sekali untuk mesin cuci di pengeringnya itu supaya bisa berputar dengan kencang. Yuk, bagi teman-teman yang membutuhkan alat ini silahkan di check out di videoku ya.